Comenzamos con una miniserie, la naturaleza siempre nos da lecciones. De los flamencos aprendí que los adultos hacen guarderías. Esto es para cuidar a los polluelos y los van guiando hasta que estos sean juveniles y puedan valerse por sí mismos. Lo mismo deberíamos hacer en los equipos de trabajo. Los de mayor experiencia deberíamos guiar y llevar a los de menor experiencia hasta que tengan claras sus facultades y responsabilidades. Y sobre todo que tengan claras las actividades que tienen que hacer para cumplir con el objetivo. Esto es Habilidades de Gestión desde el ADN. Comparte y ven, sígueme para más.